السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. العاقبة للمتقين. ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، إمام المتقين، غر المحجلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الله تعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. صدق الله العظيم. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, pada malam hari ini sitinajaki nennia sipato pada engkaki pangoloi asukkureng tenrigangkata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba engkani Puang Allah Ta'ala nawerengngi pappenyameng awatangeng, nawerengngi pappenyameng iyanaritu cenning ati, nennia nawerengngi Puang Allah Ta'ala ajjappa-jappang, yang tidak kalah pentingnya, nawerengngi Puang Allah Ta'ala teppe, sehingga pada engkaki ringengngi akka ajeta, isalaiwi sinna bola tudangetta, jama-jamang linota, nato engka pegau'i passuroanna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu sempajatta. Alhamdulillah, kita telah laksanakan dengan berjamaah. Tennapodo sininna pakkasuwiatta, sininna amala madecetta, natarima lempu Puang Allah Ta'ala. Saba nasabari nawerengngi Puang Allah Ta'ala asalamakeng ri lino, amufekeng ri lino, makkutoparo asalamakeng tongeng-tongengngi, amufekeng tongeng-tongengngi matti ri ahera, insyaallah. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Salawat dan taslim mari kita kirimkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, salah satu kesyukuran kita, asukkurkeng iya engkae nawerengngi Puang Allah Ta'ala sampai saat sekarang ini, iyanaritu mancaji umma'ki, mancajiki bahagian dari umat dari Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu salah satu kesyukuran luar biasa. Makanya engka siddi sikkiri sebagai tanda kesyukuran kita, nelorengngi Nabitta ibaca, wekka tellu ku ele'i, wekka tellu ku arawengngi. Aga yero? Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Jadi setiap selesai massempajang subuki, tudang-tudangi, ibaca wekka tellu yero. Setelah kita sholat asar atau puraki massempajang mangribi, dibaca tiga kali. Sebagai tanda kesyukuran, takko mancajiki umma dari Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, ilagi-lagiangngi ro. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Jamaah yang dimuliakan Allah. Namun demikian, Engka gau-gau, engka pangkaukeng weddingngi nassakkarengngi Nabitta. Weddingngi saliweng pabbatannaki umma'na Nabitta ketika melakukan hal-hal ini. Makanya pada kesempatan ini saya sampaikan gau-gau iya weddingngi nassabari nassakkaraki Nabitta. Ajakkamma na selama ini makkerennuni makkeda umma'ka pole ki Nabitta. Dijaminna tama suruga, akan mendapatkan syafaat. Tapi engka gau-gau ipegau, iya weddingngi nassabari nassakkarengngi Nabitta. Makanya kesempatan ini mudah-mudahan nanti yang akan saya sampaikan ini, iyaro gau-gau ero, deki gaga okkoro. Mudah-mudahan. Kalau seandainya engkaki okkoro, berusahaki pekko carana ibelewi ero. Berusahaki pallenyei okko sipa-sipa'ta. Yang pertama adalah, makkeda Nabitta, "Laisa minni zu hasadin, wala namimatin, wala kahanatin." Makkeda Nabitta, "Tania ummakku." Ye. "Bukan bahagianku," kata Nabi. Niga iyaro? Zu hasadin. Orang yang memiliki sifat dengki. Orang yang memiliki iri hati. Aga pi iyaro? Wala namimah. Orang yang suka memfitnah. Wala kahana, tau engkae pojiwi lo makkutana-kutana. Makkutana-kutana ko sanroe. Napattongengngi aga naposanroe. Jamaah yang dimuliakan Allah. Kenapa saya sampaikan ini? Ye tellu aga-aga ye makkasolang. Agatta nosalangi. Yero yasengnge sifat hasad, sifat dengki, narekko nabolaiwi tayyero, mega dosa-dosa laing iya weddingnge narembe. Itu narekko engka siratinna tauwe, mega selalu berprasangka. Maja kapang padanna rupa tau. Biasa ibicara-bicara ja tauwe. Narekko engka tu biasa makkuaro, biasa tu engka bibit-bibit hasad di dalam hatinya. Iya. Makanya narekko engka tau simata maja kapang padanna rupa tau, mega gare'na. Jaji hati-hatiki narekko engka tau mega gare'na, manu gare' iyanu. Hati-hatiki. Hati-hatiki. Uppanna engka silessuretta tuli makkeda gare', bahaya itu. Nasaba anu de' namanessa. Jamaah yang dimuliakan Allah. Kalau hubungan yang namanya perzinahan, ketika menuduh orang, menuduh orang, manu gare' iyanu. Narekko de' namanessa, lesu itu dosana ku idi. Lesui dosana ku idi. Nasaba anu de' namanessa, tapaui. Na itonaro ita malunra narekko makkero, anu de' namanessa. Apalagi narekko ilanggai. Narekko meloki itu masija tabbarri baritai talangga-langgai. Maka aja mupapaui. Iko tu, ikomi upudang. Narekko kapang langgana makkaro, cinampe naissa maneng tauwe. Iya. Jamaah yang dimuliakan Allah. Aga bahayana ye? Yenaro dosa mammulanna pego tauwe, mammulanna pego tauwe dari sifat ini. Polo okkoi lasana ye. Lasa, dengki, iri hati orang itu. Yero anakna Nabi Adam, yasengnge Qabil, nasereatiwi silessurenna. Niga silessurenna? Namanya Habil. Jadi melo pada-pada sengnge. Seddi Qabil, Seddi Habil. Iya. Magi naseretiwi silessurenna, nasengngi salapitte ibagengengngi pole ku ambo'na, Nabi Adam. Iya. Ipudangngi Qabil, "Eh Qabil, iye makkekkuwe nae, narapino tu melo ipabbene, melono yale pasangang." Iye makkekkuwe, iyero newae sijajiang Habil, iyero mupubene. Iye tosi mewa sijajiang iko tu, iyero Habil pubene. Wah, de natarimai. Magi de natarimai? Iyero newa sijajiang Habil, de nacantik. Iyero newa sijajiang cantik. Udah de melo iya. Iye matoro we sijajiang melo pubene. Makkeda de nawedding. De nawedding. Silessuremmu iyero. Iye tomi nawedding, iyero newa sijajiang Habil. Gangkanna nasaba de natarimai, de pajana nasereati silessurenna. Apa yang terjadi? Ujung-ujungnya adalah naunoi Habil. Nauno Habil. Magi nauno Habil? Narekko unoni nasengnge, bebas na. Ya. Onro bahayana yasengnge yang namanya siri, lasa sereatiro. Ye. Oleh karena itulah idi maneng ki hadir, itu narekko pada-pada jamangnge, mabiasa malomo makkoro. Pada-pada ki paggalung. Biasa tu engka makkoro. Magai jaji sena bali galutta de najaji idi. Biasa kita masereati. Kadewa. Marecu kapa bali galungnge bela. Mana ka jaji asena? Ya de. Nanre balawa aseku anana de. Nanre ule aseku alena de. Naulle kapang. Ah, mappamulani to koro. Naulle kapang engka nabaca-bacangengnga. Nah. Pada-padaki kepala sekolah. Ah, itu bahaya itu. Pada-padaki guru, pada-pada padangkang, sama-sama pejabat, bahaya maneng ero. Narekko pada-padaki tu pejabat, pada-pada onroangnge, siddi masawala-sawala dalle'na, siddi de, biasa mempo sereti. Kadewa, korupsi kapang anggota ye. Naiya ye, 5 taunni de uselle otoku. Iya alena roe. Ulang-ulang naselle otona. Ai, nulle kapang. Ah, engka siro, nulle kapang. Seriati si koro. Seriati si. Iya. De napahangi makkeda iya anggotana ye di samping sebagai pejabat, we maloang ettona. Maloang ettona tauwe. Biasa tu makkoro, Pak. De nissengngi ro makkeda tauwe. Ada bisnisnya lain, engka jama-jamanna laingnge. Tania bawang ero gajinna ro. Ya. Oleh karena itulah magampang ladde. Toke paddissengeng, pada-pada to panrita, pada-pada paccerama, ai biasa tu. Iye, sesereti tauwe. Jadi semua yang namanya pekerjaan itu wedding maneng nonro tauwe. Wedding maneng nonro sereati tauwe. Makanya bahaya ya. Itulah sebabnya narekko engka ero sipa ero, simata engka seddi majaja peneddingnge, narekko iyero pudorani tau pada-pada jamangngero engka iwerengngi nikmat dari Allah, parellui iyanatu passabarenna, naparelluki ipoji-poji tauwe. Pada alhamdulillah, alana deceng idi pudorani, alana deceng engka kasi dalle nawerengngi Puang Allah Taala. Ipakkuero, aja takkada, "Ai, mani kapang, magangngare napakkuaro." Magi narekko makkuero, engka kapanna, biasa nagaru-garu setang. Nagaru-garu setang. Sama dengan tabe, biasa ladde kajajiangnge. Sama dengan narekko idi lapong tomatoa, mabbagaimanaki, mabbagaimana? Nairo anakta ro biasa de napada-pada sipa'na. Lima anakta de napada-pada sipa'na. Engka macecce-cecceng, engka mangoa, engka to alena maneng melo malai. Iya. Narekko de nakkaro, narekko makkero sipa'na anakta ro, biasa tu sesereti. Ai, salah bagi ambo. Magi nengka iyero iya nalengnga ro, de namakanja ro galungnge ro. Iko makanja galummu, makanja tawamu. Iya, de'na makanja tawaku. Tuli iyaro silessurna makanja tawana. To de'na makanja tawana alena. De'na melo tarimai. Biasani sessereti padanna massilessureng. Narekko engka nassereti makkuaro, ai biasani to reppa penne. Reppa pennewe. Biasani padanna massilessureng de'na sewada. Biasa to nabaca ambo'na. Ambo je gara-gara ambo je makkuaro. Salah mana, salah bage. Jamaah yang dimuliakan Allah, iye maneng na makkuiye, weddingngi narekko engka makkuaro tabele lale. Aga bahayana iye? Makkeda Nabitta, "Iyyakum wal hasad, fa innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hataba." Makkeda Nabitta, "Uparingngerangiki, hati-hati." Narekko engka tau mappunnangi sipa makkuaro, sipa iri hati, maseri ati, nanre decetta, cappu decetta, pada akkanrena api okko aju tabu'e. Narekko aju tabu nanre api, biasa to degaga nasesa. Begitu juga dengan amal kita. Cappu amalatta, narekko engka tau mappunnangi sipa seri ati. Makanya di maneng ki hadir, narekko engka tu biasa makkuaro, taure masija. Taure masija. Narekko bali bolata seri atiwi, taure masija. Pekko carata mure, loki bertamu. Loki matto pole. Alhamdulillah bali bola, alana deceng. Weh, alhamdulillah, menre-nre dalle. Loki poji-pojiwi. Narekko engka silessuretta menre-nre dallena, loki poji-pojiwi. Ya, makkero. Untuk murewi ero. Nasaba lasa umum ya, lasa umum. Lasa umum ero biasa penyakit umum. Biasa maneng, wedding maneng nonroi tauwe makkoro. Wedding maneng nonroi. Makanya engka sahaba'na Nabitta, mattengngangngi maddeppu-deppungeng makkoe. Wah, makkeda Nabitta, engka tu matu melo pole to lise suruga. Sininna engka sahaba ero, magaji istilahna ro, herang manengngi sahaba e. Niga na to iyero melo pole to lise suruga. Sisenna engkai, wah, to biasa-biasa mo. Orang biasa. Besoknya, makkedasi Nabitta, melo engka to lise suruga e. Melo engka pole. Siretta kapo, iya motor wenni, engka si pole. To lise suruga iya. Wekka tellui makkaro, iya motoro tau ciddi ro. Megana sahaba mangimpuru. Jadi, tesengnge mangimpuru penyakit umum to itu. Mega sahaba mangimpuru makkeda, "We, ittatani idi tuli sibawa Nabitta ye. Ketika ada majelis seperti ini kita hadir, de to nengka iwerengi keistimewaan makkeda tamaki suruga. Naiya tau ye, yangga tuli suruga ko Nabitta." Gangkanna lowi selidiki ku bolana. Maga malakna tau ye. Aga kelebihanna? Sehingga diteliti, diteliti, ai, biasa-biasa mo. Ya, iya matori pegau, ena pegau. Biasa-biasa mo. Sehingga mangingngi makkuaro, terus terangi pudangi. Makkeda sitongeng-tongenna tu meloka teliti amala'ta. Ternyata amala'ta biasa-biasa mo, iya matori pegau, iya pegau. Meloka taneki, aga amala'ta naweddingngi ijami ku Nabitta tama suruga. Makkeda de to je gaga sedding ya kelebihanku, makkumo aga taita tu motoro. Ya. Dakada de engka. Gangkanna nennung-nennungngi, oh, iyanaro kaparo. Makkeda itu iya, okko atikku iye, de siseng gaga seretikku. Iya. De gaga seretikku. Narekko meloka matinro, de umatinro, kecuali melo doang ri Puang Allah Taala. Makkeda, "Puang, addampengeng manengngi silessurekku. Narekko engka dosana ku iya, waddampengi, Puang." Orang ini tidak memiliki rasa dendam. De siseng gaga siratinna, de gaga melo makkamala, de gaga. Pokokna mapaccing atinna. Ya, mapaccing atinna. Jamaah yang dimuliakan Allah, iyapun tu didi biasa, narekko puraki napeddiri tauwe, napeddiri atitta, de namelo matinro matatta. Kada uppanna ja lawale matu iya tauwe. Uppanna siruntuka iya meloka, pokokna meloka makkamala. Biasa makkaro, de namelo nasale lasa. Ya, tuli melo wale iro. Narekko nabampaki sisa, meloki bampai wekka dua. Ya. Jamaah yang dimuliakan Allah, jadi tapaccingi. Nigi-nigi to mappunnangi sipai nasa Nabitta, Laisa minni, itu bukan umatku. Agapi wala namimah. Narekko engka tau mappitanna, napoji mappitannae, teppu tauwe anu de nakkua. Jaja lalawe ga tau teppu-teppu tanu de nakkua. Inaro-naro. Narekko makkeda gare-gare. Uppanna-uppanna de nakkua, de nakkua ripudangi tau itu, aga naseng Nabi, Puang Allah Taala ko Kurangnge. Makkeda itu yasengnge fitnah asyaddu minal qatli. Pada ayat yang lain akbaru minal qatli. Itu yasengnge mappitanna dosana itu lebbi yase penai narekko yuno tauwe. Iya. Lebbi yase penaiya narekko yuno tauwe. Begitu dosanya ketika orang difitnah. Iya. Jamaah yang dimuliakan Allah, jadi di mana ki hadir, itu yasengnge bicara musti ipakanjaki. Iya. Narekko engka maggare-gare aja ni pau. Iya. Itu nappasa tomatoatta. Makkeda pasanna tomatoatta, narekko okko ko tengngana anrewe, jagai wattammu. Narekko okko ko tengngana tauwe, jagaiwi lilamu. Narekko ko onro massino-sinoe, degaga tatau iko bawang, jagaiwi atimmu. Biasa tu narekko alaleta cakkania. Narekko lae, de tu gaga mitaka. Biasa tu mompo ero nawa-nawatta. Narekko okko ko onro massino-sinoe nasa nabi, nasa tomatoatta, jagaiwi atimmu. Okko ko tengngana tauwe, jagaiwi lilamu. Okko ko tengngana anrewe, jagai wattammu. Biasa narekko okko ki tengngana anrewe, makkeda tabbulu takkala. Pokokna anre memang ni ane, melo anre. Padahal musti tajagai ro. Ye. Ijagaiwi wettatta. Kemudian wala kahana. Aja lalo ipoji ro, elo massanro-sanro. Tapi makurani to makkekue. Makurani. Ya. Lo makkutana-kutana. Iye. Iko tapattongeng aga naposanroe. Nassakarengngi Nabitta. Nassakarengngi Nabitta. Cuma itu yasengnge sanro mega rupanna. Ya. Iko sanro mabbura, ateta carana mabbura. Ya, iko de to gaga bertentangan dengan syariat, boleh. Nasaba engka metto tu were kalebihan ku Puang Allah Taala. Engka tau were kalebihan ku Puang Allah Taala. Saya punya tetangga itu, Pak. Okko monri limanna. Narekko engka tenno isa, nakara-karawa wangiro. Insya Allah paja. Nakara-karawami. Iya. Nakara-karawami. Magi, iwerengngi barakka okko. Barakka. Iya. Engka tau tutupa narekko biccereng ero, yala bawa limanna isapui. Paja biccera tauwe. Agai iwerengngi barakka ko limanna. Engka tau naseppu-seppumi. Naseppu-seppumi. Ya. Saya punya nenek itu, narekko engka tau naira piso, namiccumi. Namiccumi. Engka tau naira piso ninra bangkung, namiccumi. Sirapeka pemeng. Sirapeka pemeng, paja maddara. Magi, iwerengngi barakka okoro. Engka barakkana. Iya. Engka tu iwereng makkoro, Pak, kelebihan. Iya. Tabbi mato senning ero. Tabbi. Iya. Jadi, di mana ki hadir, narekko loki makkutana-kutana, engka jero, anu reta, magai. Mettani kasi de nallakkai. Aga wedding goggokengngi na wedding mallakkai. Iko sanro tatane makkaro, ajana, ajana talo makkutana-kutana makkaro. Ya. Iko persoalan makkaro, Pak. Ya, ajana to makkutanangi. Iya. Magai okko moto akorangi, napagguruki Puang Allah Taala. Iko engka to melo masija engka pasanganna, engka ko korangi tu. Akorangi. Aga ibaca, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama." Imuro bawa tabaca, setiap puraki massempajang, tabaca iro. Engka tau mettani purana mallakkai, purani mabbene, depa gaga wija-wijanna, itoro tabaca. Atau betta-betta anakta, itoro tabaca. Magi nasaba memang disimpulkan di situ. Rabbana, e Puang, hab lana min azwajina, werengnga pasangan Puang. Wa dzurriyyatina, werengnga wija-wija Puang. Qurrata a'yunin, pasangan wija-wija mappasau kininawa. Waj'alna lil muttaqina imama, e Puang, tapancajika punggawana to kanja'e. Tete kanja'ni pelodongnge. Ya, surah Al-Furqan ayat 74 di dalam Al-Quran. Ya, matu narekko lesuki surah Al-Furqan ayat 74. Biasani tabaca yero, depa gaga, akkuraga siki. Ya. Akkuraga, makega baca-baca dalam Al-Quran itu weddingngi nassabari kita dapat pasang. Aja na tolo makkutana-kutana. Iya. Aja na tolo makkutana-kutana. Ada juga doanya itu Nabi Zakaria, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin." Ya, jadi perlu doa tero, narekko meloki engka pasangatta. Ya. "Rabbi la tazarni fardan," eh Puang, aja lalo kasi tetaka ale-ale. "Wa anta khairul warithin," idi Puang yang maha mewarisi. Elo doa tero. Narekko meloki engka pasangatta, meloki engka wija-wijatta, narekko degaga wija-wijatta. Itu ditulis di dalam Al-Quran. Iya doana Nabi Zakaria, nasaba melo ladde kasi engka anakna, ternyata diberikan anak yang mustahil punya anak. Magi wasa mustahil, Pak? Itu narekko engka makkunrai paja dara, dena gaga anakna. Tapi benena Nabi Zakaria paja dara, engka anakna. Magi barakkana elo doangenna. Ini ditulis di dalam Al-Quran. "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Jamaah yang dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, termasuk gau-gau nassakareng Nabitta, aga yero, iyanaritu ketika ada orang yang menipu sesama manusia. Pattipu-tipu. Ya. Makanya Nabitta, "Man hamala alaina silah, falaysa minna. Wa man gasyana, falaysa minna. Wa man gasyana, falaysa minna." Nigi-nigi to tipu-tipu padanna rupa tau, falaysa minna. Tania ummakku itu. Yero ko Madinah, naruntu Nabitta. Engka pabbalu, okkoro yase'na ro, karo makanja. Makanja ya toppona. Napacuru Nabitta limanna okkoro karo mero, ternyata okkoro tengngana ro karo mabonnya. Manakka marica yawa e? Napende limanna Nabitta marica. Ternyata bonya yawa. Ah, ini napoi Nabitta hadis e. "Man gasyana falaysa minna." Nigi-nigi to tipu-tipu padanna rupa tau, laisa minna, bukan umatku. Magi je nitipu tauwe, meloki engka sarota, irugikangngi tauwe. Irugikangngi tauwe. Ka makkukke, yero megai terkenal makkukke, pattipu-tipu, pattipu-tipu telepon, pattipu-tipu WA, pattipu-tipu di medsos itu banyak sekali. Pattipu-tipu make kan. Ya. Saya pribadi narekko engka mattelepon, de wissengngi, biasa de ubeti-betingi. Ya. Magi nasaba mega pattipu-tipu. Ya. Mega pattipu-tipu. Ya, makkuaro witaro. Iko de tasisseng, engka berhadiah-berhadiah, ai pattipu-tipu itu. Nengka berhadiah-berhadiah tu, ai pattipu-tipu itu. Ya. Narekko tabukkai HP-ta, nengka berhadiah-berhadiah, ai pattipu-tipu itu. Iya. Kebanyakan. Makkoro, Pak. Nateleponki, ada berhadiah, ada berhadiah, pattipu-tipu itu. Jamaah yang dimuliakan Allah, iye makkekkewe mega tau melo makanja, melo masija sogi, tapi dengan jalan pintas. Jalan pintas. Melo masija engka waramparanna, tapi jalan pintas napake. Ye, dengan jalan itu tadi. Natipu tauwe. Iko itipu tauwe makkaro, itipu tauwe, ka irugikangngi tauwe. Irugikangngi tauwe. Nah, itu tauwe narekko irugikangngi, biasa okko monroe. Mapeddi atinna tauwe. Mapeddi atinna tauwe. Narekko itipu tu tauwe itu, mapeddi atinna. Ye. Ini pernah dulu ada beberapa sahabat itipu kasi make ga duina ku bangnge, lennye duina ku bangnge. Lennye duina. Magai nabberangngi. Ya, lewat itu. Pattipu-tipu ro. De' gambarenna, oh, ko na de', apa ada tu jangengnge. Magi, make kasi dina silada mappasipulung atau to nappasipulung, tapi hanya hitungan menit bisa hilang. Magi nabberangi dina. Iye. Iye mani nissengi, mainga mani. Ade, teddede idi. Ya banyak seperti itu. Patipu-tipu makkoro. Engka to tu nakenna hipnotis aga. Ya, hipnotis makkoro. Makanya tabe, yang seperti itu sebenarnya, inaro passabarna Nabitta, neloreng makkeda setiap pagi, tungke-tungke ele, engka perlu doang ibaca, de' nakennaki bahaya. De' nakennaki bahaya. Ya, biasa metu yapala nakia, biasa de' nibaca. Biasa yallupai. Ya, makanya selalu baca itu. Ya, saya kalau di dekat rumah itu setiap subuh, pura massempajang subuh, baca semua. Dibaca berjamaah supaya iparengngerangi mana tauwe supaya dibaca ini aja nakennaki anu bahaya. Ya. Kan itu isengnge bahaya, dengan doa. Dengan doa. Doa, dengan doa weddingngi terhindar dari bahaya. Iya. Makkeda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yaruddul qada illa du'a." Degaga wedding tolla yasengnge toto kecuali pelo doang. Elo dongetta, zikkiritta. Nah, makanya kalau pagi-pagi itu tapamega zikkiritta, puraki massempajang subuh, arwengngi puraki massempajang assara, perbanyak doa, perbanyak zikir. Magi, de' nirisseng bahaya aga melo kennaki. De' nirisseng. Ya. Ya, biasa yang zikir-zikir yang dibaca itu, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaqa." Ya, pasangannya itu. Ya, ibaca to iyaro. "A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaqa." Jadi kita minta kepada Allah, iyaro kasi weddingnge rossolangiki, weddingnge mabbahaya ki idi, de' nakennaki, de' natujuki. Ya, yello meni ri Puang Allah Taala. Ya. Jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, iyaro yasengnge mattipu-tipu makkaro, mattipu-tipu makkaro, yassakare ko Nabitta. Yassakare ko Nabitta. Makanya, idi maneng ki hadir, anak-anak kita, anak-anak kita tajaga-jaga anakta. Ya. Narekko engka silessuretta makkoro diparengngerangi, taparengngerangi. Engka siji-sijitta, engka sikampotta, bali bolata, taparengngerangi makkoro. Aja kammana selama ini mengaku sebagai umat Nabi Muhammad, ternyata nassakarengngi Nabitta. Kemudian selanjutnya, termasuk nassakarengngi Nabitta adalah orang yang fanatik golongan. Nah, ini juga bahaya nih. Fanatik golongan atau fanatik terhadap kelompoknya. Ya. Aga naseng Nabitta, "Laisa minna man da'a ila asabiyah, wa laisa minna man qatala ala asabiyah, wa laisa minna man mata ala asabiyah." Rawahu Abu Dawud. Narekko engka tau golonganna bawa naseng cocok. Golonganna bawa, kelompokna bawa naseng cocok. Yang lain itu tidak benar. Orang yang fanatik seperti itu nassakarengngi Nabitta. Gitu. Fanatik yang benar adalah fanatik agama kita. Iko agamata memang. Maka tidak ada yang benar yang naterima na Puang Allah Ta'ala kecuali agama Islam. Itu benar. Dan memang harus seperti itu. Inna dina indallahil Islam. Wa may yabtaghi ghairal islami dinan fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Makkedai Puang Allah Ta'ala ko Kurangnge, nigi-nigi to sappa agama saliwenna sellengnge, makkedai Puang Allah Ta'ala, fala yuqbala minhu, de' nitarima. Wa huwa minal akhirati minal khasirin. Okko ahera matu, iyanaro to rugi ladde. Itu kalau fanatik seperti itu memang diperlukan fanatik agama kita. Tapi untuk fanatik golongan, tidak boleh. Ya, fanatik golongan, fanatik suku, fanatik kelompok tidak boleh. De' naweddingi. De' nawedding fanatik suku. Maka de', Ogi bawa cocok, iyaro selain daripada Ogi salah. Ya, ai, tidak boleh seperti itu. Iya. Makkeda idi bawang cocok, yang lain-lainnya salah, tidak boleh seperti itu. Iya, tidak boleh. Jamaah yang dimuliakan Allah, kemudian selanjutnya, termasuk nassakara Nabitta, "Laisa minna manintahaba au salaba au asyara bisalabi." Merampas hak orang lain. Yali appunnanna tauwe. Nigi-nigi to mali appunnanna tauwe, yale tauwe nagau, iko bawa tauwe, nassakkarangi Nabitta. Jaji de nawedding yappunnangi, de nawedding yala gaganna tauwe, narekko engkana merampas hak orang lain. Appunnanna tau yala. Idi maneng ki hadir, de nato jaji ko lino ye narekko de gaga dalletta. Engka maneng dalle'ta. Narekko cappuni dalle'ta, mateni. Jadi sininna tu to matewe memang cappu metoni dalle'na. Selama engka mopa dalle'ta, de'na to mate. Na itu yasengnge dalle' tidak pernah tertukar. De' nengka nasisele dalle' tau, de' nengka. De' nengka. Magi pale nengka tau biasa nala punnanna tauwe? Nasaba engka sipa'na. Sipa' aga ero? Sipa' mangoa. Sipa' mangoa. Aga ji yaseng mangoa? Engka na gaganna, melo mopa tambai, engka na anunna, napunnangi. Te melo mopi mala gaganna tauwe. Tuli melo mala punnanna tauwe. Engka na pura bagengengngi. Engka na pura bagengngi. Tapi nasengngi de'na ganna. Nasengngi de'na makanja. Tuli appunnanna tauwe makanja. Narekko engka tau makkuaro, mangoa asenna, talliwe-liwe mangoa makkuaro, biasa tu anunna tau yangala. Iye. Makanya tabe di maneng ki hadir, terutama di kota-kota besar. Pada di Pangkajene, hati-hati ki. Iya, hati-hati ki. Nasaba magai mabiasa tu anu de'na manessa. Iye, anu de'na manessa. Anunna tauwe, narekko de'na manessa aja lalo talenna tauwe. Apalagi persoalan watasa, persoalan perbatasan, itu biasa tau makkuaro. Iye. Iye, makanja'na talebani tauwe narekko melo malai. Iya, pura untuk ya makkuaro. Yang penting mengakumi makkeda anukku muala, kada alani. We, mengaku to makkeda de anu meto ala, kada alani pale. Jaji engka to tu pale to liwe kanja'na makkuaro di. Yang penting naseng mengakui makkeda anukku muala, alani. Makkeda de anu meto muala. Oleh karena itulah, lebbi remmi anutta tauwe nala daripada yala anunna tauwe. Magi pertanggungjawabannya luar biasa. Iye. Nigi-nigi to male tanana tauwe sijakka, esso ri munrinna Puang Allah Taala matu, ipaggino-ginongi tana pitu lapi. Sijakka tanana tauwe yala, sijakka. Apalagi narekko sisikku, apalagi narekko simetere, yala gaganna tauwe, ipaggino-ginoi matu pitu lapina tana iya gino-ginongi esso ri munrinna Puang Allah Taala. Idi maneng ka hati-hati ki. Hati-hati ki narekko appunnanna tauwe. Iye, lebbi remmu yabbereangngi daripada tele. Yang menjadi masalah adalah, ini banyak yang terjadi. Yang menjadi masalah, puraki mappangewang. Nasaba anunna tauwe yangalai. Gangkanna mapperkaraki. Cappunu di tiap perkara. De nametta malasaki mate. Sisala toni bali bolata, maja toni asetta. Ka itu tanda mapperkara tu, maja asenna tau itu. Makkeda, "We, mapperkara ya anu. We, mappangewangi te ya anu. Gara-gara mana? Gara-gara sijakka tana, gara-gara siddi metere, nappangewangi." Maja asetta, cappu toni waramparatta, de pajanna macekkeni passepputta ko kuburue, de pajanna napopoki tauwe. De pajanna naputimu-timuki tauwe, de nagaga pada cilakangetta. Oleh karena itulah, aja lalo niala punnanna tauwe. Ya. Terutama sekali ini, selalu saya ke sana, persoalan mana, persoalan warisan, okkoro biasa tau mappangewang. Iya, okko tauwe tau persoalan seperti itu, persoalan sepele. Tabe, terakhir ini saya sampaikan, ini yang kemarin ini, saya bersama saudara saya, makkedeka, magi je ro tauwe, namega to sisala persoalan mana. Natania anummu. Aseng indo'ta, ambo'ta mi makkaresongi. Tena tau ri pusatta, tena karesota. Magi ni di melo mappangewangi. Magi nakaro pa tauwe ro, nasaba persoalan iri hati, mangoa, dan lain sebagainya. Sehingga seperti itu. Oleh karena mudah-mudahan yang saya sampaikan tadi ini, mudah-mudahan deki gaga koro. Deki gaga koro sehingga mancaji ke umat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, najami ku tamata suruga Nabitta, "Kullu ummati yadkhulul jannah," sininna ummakku nasa Nabitta tama maneng suruga, "illa man aba," kecuali yang tidak mau. Niga de namelo, "man asani," nigi-nigi to madorakeka nasa Nabitta, to de namelo tama suruga itu. "Wa man atani," nigi-nigi to turusika, iyanatu to lise suruga na itu. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.